twb tsis muaj ib tug ua tham kev nkauj kev nraug mas. Es lawv tsis hnov ces lawv xav hais tias nej niaj hnub hu tuaj nrog kuv tham ces yog tham txog kev nkauj kev nraug xwb es twb tsis yog tham kho mob kho nkeeg es kuv niam ua dab tuaj rau nej cov poj niam mas nej niam vwm txhua tus rau kuv no nawb. Ua yog es koj puas paub es tus ko yog lub npe hu li cas no kuv tus hais li ko. Kuv tsis hais npe os na, es cov txiv neej ces yeej, nej cov Hmoob Nyab Laj ces poj niam yeej hu tuaj tag nrho xwb, tsis muaj ib tug txiv neej hu tuaj rau kuv, nyuam qhuav muaj ib tug xwb na. Ces tus txiv neej thiaj hu tuaj tham kuv es tham txog kev mus Vajtswv thiab es ntawd es nws muab tshuaj xwb, ho dua li ces yeej yog poj niam hu tuaj. Tus poj niam mob los tus poj niam hu tuaj, tus txiv mob los tus poj niam hu tuaj xwb no na. Ces muaj ib nrab tsis txaus siab rau kuv es kuv thiaj hais tias yog nyuaj nyuaj li ntawd ces kom nej txhob tu siab es nej yeej mam mus nrhiav tus nej tus txiv nyiam es kom tus txiv thiaj hu tuaj tham no na. Kuv ces kuv kho tau nej, nej muaj mob kuv kho tau nej zoo rau nws coj mus puag pw los nws yeej tseem hais tias kuv no yog neeg siab phem es siab tsis ncaj es nws ua khawv koob tuaj rau nej nyiam kuv es nej thiaj niaj hnub hu tuaj rau kuv no nawb. Dab laug, es lawv cov phem ko ces hu tuaj tias koj tsis teb kuv tau, tiam sis mas peb cov no tsis tau ua phem ne, peb cov txiv twb tsis tau hais li koj. Txawm yog kuv twb teb nej ne, kuv twb tsis paub tias tus twg yog tus phem thiab los hu tuaj ces yog nej, piv txwv li hais tias yog yuav kom nej qhia tau rau kuv no lauj no mas tus txiv hu tuaj tham kuv ob peb los na hais tias kuv lub npe hu li no, kuv nyob teb chaws Nyab Laj os es kuv poj niam muaj muaj mob es nws xav nrog koj tham ob peb los es kuv tso cai es koj pab kuv thiab pab kuv poj niam na. Es seb kuv tus me tub me nyuam zoo li no los yog kuv poj niam mob li no es thov koj lub yeej koob yeej huam thiab es koj ho pab saib rau, ho pab kho rau na es kuv ua koj tsaug no ces qhov ntawd peb tham mus tsis txhaum os. Tab sis yog nej tus txiv tsis tau tso cai ces tej tug lag lag ntseg pom nej pheej tham lus tham xov tooj nraim nkwb nkoos tom tej ces lawv tias tham hluas nraug lawm xwb lauj no ces muab xyuas ces yog hu tuaj rau kuv no ces kuv yog tus raug cov kua nceb kua qhiav ntawd no na. Kuv li thiab os, sis mas peb lub teb chaws no kuj kub, twb tsis tham pem ntau thiaj mus tham rau tej qhov nraim nraim los mog. Txawm yog li ko mas ces lawv tias nej cov txiv tsis to taub ces mus tham tej qhov nraim nraim ces lawv txawm liam kiag tias yog tham hluas nraug twb mus tham tej qhov nraim nraim no. Qhov teeb meem no. Lawv tsis paub hais tias yus teb chaws kub kub es tham tsis tej tej hauj lwm no ces twb tsis paub es lawv pem hais li rau koj lawm los kuv zam lub txim thiab dab laug es tus twg hais rau koj ces koj mus hais tus twg tias peb cov no peb tsis tau hais li cas, peb cia cia siab rau koj es tau peb hnub no koj lub YouTube twb tsis pom qhov twg li ne, yog kuv tau ob kiag hnub no thiab mas pom koj, thiab kuv tias ua cas nws ua cas lawm nws tsis pom koj mas cas lo li los no, kuv twb tag kev cia siab lawm no. Koj txawm hnov koj hais li ntawd thiab ces kuv tias zaum no tias ntshe peb yuav hu tsis tau nrog li lawm, peb yuav xav yoo nws los, ces xav nrog nws tham ib los pem tej los ces yuav hu tsis tau nws kiag los li. Yuav ua li cas no kuv thiaj hu tuaj rau koj. Kuj tsis muaj dab tsi thiab mas tsuas yog hais tias sawv daws ua li ntawd rau kuv ces kuv qaug qaug zog, kuv xav tias kuv pab sawv daws no tab sis mas tsis yog tau zoo ho tseem tau qhov phem xwb thiab ces kuv thiaj li maj mam xav es kuv thiaj li tsis tuaj hauv YouTube tuaj tawm tuaj rau nej no, tab sis mas muaj cov ho hu tuaj es quaj zuav zuav thiab tsis pom kuv lawm ces twb yuav mus dai tuag li lawm thiab no es kuv thiaj li rov qab tawm tuaj hais lus kom deev nej lub siab es kom nej nyob tau, nej txhob muaj mob txhob muaj nkeeg, txhob muaj kev nyuaj siab os. Es kuv twb tawm rov qab tuaj mas tab sis yuav tawm tsis tau ntau vim rau qhov hais tias kuv ua ib puas tsav yam nyob hauv kuv lub xov tooj tuaj xwb ces kuv tsis muaj nyiaj mus them kuv lub nqi xov tooj ntawd ces lawv tshoj nyiaj ntau ntau tuaj ces kuv tsis muaj nyiaj mus them ces kuv cia li ua tsis tau lawm xwb os. Es qhia li ntawd rau nej os, yog nyob nyob ho cia li ploj cia li pawv lawm no los tej zaum yog kuv tsis muaj nyiaj mus them es lawv muab kaw lawm xwb os. Es qhia li ntawd rau nej txhob nyuaj siab na. Es kuv yeej xav twj ywm kuv lub siab os, kuv tsis hais tawm tab kuv muab xav tias ua cas es hu tuaj rau koj kuv yeej hnov tag huv no, yeej yog peb cov poj niam hu xwb os. Kuv thiaj hais tias ua cas ho yuav tsis hnov ib tug txiv neej hu, txiv neej hu tes tsuag tsuag li xwb os. Poj niam hu no, kuv muab xav hais tias tos poj niam hu xwb los yog lub kawg no yog poj niam lub, es tsis yog lub poj niam tej lub no yog lub keej poj niam thiab ces no tej zaum poj niam mob mob siab poj niam thiaj hu tuaj rau koj no. Yeej yog thiab mas, tus txiv mob tiag tiag mas txoj hlua hauj lwm mas yog tus txiv tsev os, yuav los tiv thaiv tus niam tsev, tiv thaiv me tub me nyuam na. Tus txiv yuav tsum yog tus lub hau ntaus ntej hlo, muaj mob muaj nkeeg los tus txiv yuav tsum mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj mas thiaj yog txoj cai os, thiaj yog txoj cai uas tus txiv no tuaj mus yuav tus poj niam los ua nws tus txij tus nkawm na. Es me tub me nyuam los yuav tsum yog tus txiv mus khwv rau noj rau haus os. Tab sis lub keeb tiam no ua koj hais tej zaum yog keeb tiam poj niam lawm ces nej cov poj niam ho mus khwv rau tus txiv noj. Ces kuv twb hnov me ntsis hais tias sab teb chaws Nyab Laj ko cov txiv neej lawv coj txawv txawv no, koj puas muaj, koj puas paub puas muaj li ntawd? Koj, teb chaws Nyab Laj no ces yus muaj ntsiag los mus ces teb chaws Nyab Laj no ces tsis pom zoo ib qho me me nyuam li os dab laug. Ces tej me tub me nyuam los lawv yeej tsis txawj cob qhia li, ces yeej tsis mloog lus li. Qhov kuv hnov ib qho qhov no mas lam tham thov txim ntawm sawv daws txhua leej txhua tus, muaj los kuj yog, ho tsis muaj los poob tso pov tseg txhob tsub txim dab tsi na. Kuv hnov hais tias cov niam no nyob teb chaws Nyab Laj ko poj niam tseem mus coj nyab los rau tus tub xwb no, thiab thaum uas coj tau tus nyab los mas tsoom kwv tij tseem nrog pw ua ntej tag. Yeej hais lo lus ncaj ncaj tias deev ua ntej tag mas tus tub mam tau deev tom qab no puas muaj? Ub, tej ko kuv tsis tau hnov na. Koj tsis tau hnov los? Muaj ib co hais tuaj rau kuv li ntawd na, ces rau qhov niam phem phem tsis zoo li luag lwm lub teb chaws tsis, thiab tej me nyuam kom zoo txawj ntse luag tej mas qhov kua muaj tiag, ho qhov niam ua li koj hais ko no kuv tsis tau hnov no, ntshe luag lwm lub teb chaws luag lwm lub zos mas kuv tsis paub. Tej zaum nej muaj ntau ntau lub xav ces tej zaum tej lub xav lawv kuj ua li ntawd, kuj tham tuaj qhia rau kuv hais tias lawv mus coj tau nyab los na, ces cov kwv tij tus puav xav nrog tus nyab pw ua ntej, ua niam txiv ua ntej mam li cia tus tub ntawd los ua tom qab no na. Piv txwv li tias hmo ntawd coj tau nyab los ces cov kwv tij sib hloov nrog tus nyab pw tag ces tag kis hmo ces tus tub mam li tau nrog tus nyab pw, ces lawv hais tias lawv qhia kev ua neej rau no es kuv hnov me ntsis li no kuv thiaj nug koj, koj yog nyob teb chaws Nyab Laj es koj puas paub es puas muaj tiag los tsis muaj no na? Kuv tsis paub na, yog paub mas ntawm thaj tsam cov txheeb ze rau peb lub zos no rau pw npom pw ha, hav liaj hav cev rau tej no, yog muaj mas luag yuav cav ua nroo ua ntws na, cas tsis hnov hais a. Yog tsis muaj ntawm koj qhov koj tsis muaj no ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj, tej zaum lawv lam hais xwb os, es thov txim os, es ho qhov ntawm uas mus coj coob li ntshe yuav tsam muaj tsam yuav tsis paub. Es qhov es cov poj niam mus coj nyab los rau tus tub es cov txiv neej nyob ntsia xwb puas muaj thiab? Tsis muaj ne, tsis muaj tus poj niam yuav mus coj nyab ne. Ces ua li ntawd mas lam tham tso saum huab cua no es nej leej twg cov nyob teb chaws Nyab Laj muaj cov xwm txheej li kuv tham los no no los nej ho hu tuaj qhia kuv hais tias yeej muaj tseeb es peb ho yuav tau hloov txhob coj li ntawd na. Kuv yeej pom tau hais tias sawv daws yeej tsis muaj tswv yim hlo li. Cov txiv neej ces hais lus tuaj rau kuv xwb twb hais yuav luag tsis tau, rua ncauj ces xav xav ces cia li tsum xwb yeej hais tsis tau tuaj li. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo na. Nej cov txiv neej nej yuav tsum tau tawm tuaj ua ntej nej tus poj niam yuav tuaj nrog kuv tham, nej yuav tsum tham kuv ua ntej tso hais tias tij laug, kuv tso cai koj nrog kuv poj niam tham vim rau qhov kuv muaj muaj mob los yog kuv poj niam muaj muaj mob es kuv tso cai koj nrog kuv poj niam tham seb koj ho pab tau li cas tswv yim los pab deeb pab yaig li cas rau kuv poj niam no los kuv tso cai rau koj tsis ua plaub tsis ua ntug no na. Ces hais tsawg tsawg li no tag xwb ces kuv mam nrog nej cov poj niam sab laj thiab kuv yeej tsis tau tham ib tug hais tias koj zoo nkauj es kuv nyiam koj li ub li no na, kuv twb tsis tau muaj tej qho no li. Tab sis mas kuv tseem raug iab liam hais tias kuv mas nim ua khawv koob tuaj mas nej cov poj niam nej thiaj nyiam kuv mas nej thiaj nco kuv mas nej thiaj xav hu kuv no na, qhov tseem ceeb yog li no xwb os. Dab laug, cov niag ko ces ntshe niag neeg phem no nws roj ntsha tias tsis nyiam, ntshe tsis yog roj ntsha Hmoob os, ntshe roj ntsha mab sua xwb no nws thiaj hais li rau koj, hais li rau koj los koj ho zam txim thiab. Ntshe nws tsis yog Hmoob nws tsis paub nws thiaj hais li rau koj na. Yog li ntawd zoo siab qhov koj hu tuaj, koj hu tuaj tham kuv dab tsi os, hais tuaj lauj. Kuv hnov koj no tham tham li ntawd tias peb Hmoob Nyab Laj hu tuaj tias kom txhob hu lawm, hu los koj tsis teb na kuv txhawj txhawj thiaj hu tuaj rau koj. Tsis hais li ntawd mog, rau qhov tias yog hu tuaj es pheej muaj teeb meem li ntawd ces kuj tsis txhob hu xwb, vim yog es peb kom peb sawv daws nyias nyob nyias teb nyias chaw es tsis txhob muaj plaub muaj ntug, tsis txhob muaj kev sib ntxub no na, es thiaj li ua tau phooj tau ywg. Ho yog tias pheej ua li ntawd ces ua rau nej cov txiv lawv xav xav kwv phom tuaj muab kuv tua puag tim teb chaws Amelikas no li na, ces chim chim lawv lub siab ces lawv txwv txoj kev hlub uas peb yuav sib cuag, kuv yuav pab nej, nej yuav pab kuv no na. Ces yog hais txog hais tias kuv yuav pab nej no mas lawv kam kawg, tab sis hais txog qhov hais tias nej yuav pab kuv no ces lawv yeej txwv tuag nthi, lawv tsis pub nej tuaj pab kuv no na. Ces nws qhov zoo li ntawd. Ua li tiag lauj, es kuv niam xav tias yuav pab mus yim tiag siab rau koj no los cas peb nyob deb ceg deb tuaj puag sab ntuj puag tim no es xaiv nyiaj los ces xaiv nyuaj tshaj plaws li thiab mas. Ua teb chaws no ces nyiaj tsis muaj nqis kiag hlo thiab ces no cas xa tuaj los ces xa nyuaj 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 cuag tsis muab xav xav ces yus tu siab rau yus tus kheej thiab dab laug. Koj mas thaum sawv daws tham lus mas tus twg los yeej tsis muaj li os. Txom txom nyem no tab sis thaum tub sab tuaj nyiag lawm mas mam li qhia tuaj hais tias kuv mas tub sab tuaj nyiag kuv 200 lab 300 lab los 200 caum 300 caum. Zoo li tus thaum ub uas ob niam txiv lawv tso tso hauv YouTube tias tsis muaj nyiaj txom txom nyem, me nyuam nqa nyiaj mus ntsaws tom lub pawv nplej, me nyuam mus tiv taws rau pawv nplej, nyiaj kub hnyiab tas ces mam los quaj da luam hais tias muaj npaum ub npaum no no na ces ntawd ces kuv tias, ua Yawm Saub tsaug, tsis kam qhia kuv kiag, tsam no hluav taws thiab tub sab mam los qhia mas thiaj meej tseeb hais tias muaj pes tsawg. Yeej muaj cov uas lawv hais tias tsis muaj kiag txom txom nyem no na, kuv cov niam neeb ntag lauj, txom nyem kawg tab sis tub sab tuaj dawj nyiag maus taus nyiag tsheb cav mus lawm tias yuav pes tsawg, yuav 30, 50 lauj, 50, 60 caum lauj. Li no tuaj muaj ib tug hais rau kuv tias txom txom nyem thiab tub sab tuaj nyiag dawj qhov tsev nyiag tag nrho lawm 200 caum na, mam li hais tuaj rau kuv kom kuv cov niam neeb tshawb seb cov nyiaj ntawd mus dua qhov twg puas yuav tau rov qab los. Kuv tias tab tsis tas hais lawm. Thaum nej hais kuv tias nej txom txom nyem ne, tsam no tub sab mam li tuaj qhia hais tias nws laj txom nyem muaj ntau kawg nws tsis qhia koj xwb os Vaj Txoov no ne. Haj tseem muab nyiaj coj mus ntsaws rau tom pawv nplej ces tsis tau yuav neeg pluag thiab mog. Es tab sis mas thaum nws hais mas nws ntshai tsam kuv thov ces nws hais tias nws pluag pluag no. Ces pluag pluag thiab txom txom nyem no kuv xav kom nej txhob hais cov lus no lawm na. Yog nej xav muaj nyiaj, nej hais tias tseem ua liaj ua teb tsis tau muab qoob muab loo es nyiaj txiag tseem nyob tom teb os, hnub puav kuv mus tos kuv cov me nyiaj me kub, kuv cov me plig nyiaj plig kub tom teb los, muaj li cas kuv mam pab koj no ces koj cov plig nyiaj plig kub zoo zoo siab os, lawv tos tos nej na. Ces thaum yus so qoob tag ces yus yuav tsum tias me plig nyiaj plig kub, plig qoob plig loo, peb mus tsev, mus vaj mus tsev, yuav yog ntev loo peb mam rov tuaj, txhob nyob ntawm no na, tsam tshav tuaj tshav kub nag los nag ntub os, es tsis tau zaub tsis tau mov noj peb mus tsev, niam thiab txiv tuaj coj lawm no ces nej tej plig qoob plig loo mas ntshe sib huas tsheej niag kab tsheej niag kev los rau nej vaj nej tsev xwb kam. Ces nej kuj khwv tau noj tau haus xwb, es nej pheej tias los txog hauv tsev nej pheej tias nej txom txom nyem no ces nej cov plig nyiaj plig kub ntawd hnov lo lus tias txom txom nyem thiab pluag pluag no ces cov plig nyiaj plig kub tias, peb niam peb txiv lawv hais tias lawv txom nyem thiab lawv pluag pluag no ces peb txhob mus ntawm lawv yom, rau qhov tsam lawv hlub tsis tau peb no no. Ces koj cov plig nyiaj plig kub ntawd mus nrhiav yim muaj muaj thiab lawv twb muaj ntau ntau los koj cov plig nyiaj plig kub ntawd tseem mus ntxiv rau lawv ces lawv haj yam muaj ces koj haj yam pluag no. Qhia rau nej os. Kuv xav nug koj me ntsis tias, twb hnov koj tham tham ib qho tias ib yam li yus taw tswm ciab hu los txais no yaj sub lwj no yog ua cas ni? Yog hnov tsis zoo ces kav liam mog, kuv twb tham tham tuaj lawm es nej twb tsis pais mloog kuv tshooj YouTube es nej lam mloog ua dog ua dig, muaj tej tug nkauj muam los tej tug nej cov poj niam mas nej tseem hais tias kuv hais kom nej pais nim no nias qhov đăng ký tiv tas thiab lub tswb rau kuv es yuav ua rau kom kuv tau nyiaj xwb no na. Es hais li ntawd mas kuv tu siab kawg li os, kuv tias es qhov kuv pab dawb rau nej ne es dua twg lawm? Es nej qhov nej mus nias lub tswb thiab nias qhov đăng ký thiab nias tus ntiv tes xoo tsa rau kuv twb tsis poob ib qho nyiaj li ne, dawb dawb xwb na, es nej twb tsis kam ua ces puas tsim nyog kuv ho yuav tshuab kuv tej khawv koob tuaj rau nej, kuv nej muaj mob muaj nkeeg es kuv cia li kho rau nej dawb kho tag, nej zoo kuv twb tsis nco qab hais tias yuav kom nej them nyiaj ne, es ua cas nej ho hais li ntawd ua rau kuv txaj muag rau kuv tus kheej hais tias kuv ua hauj lwm puas yog lawm na. Ua li tias dab laug, es hais li ko ces kuj tsis yog los, yus muab xav tias kuj tsis yog los, tab sis mas kuv tsis tau hais li ko na, kuv tsis tau hais li ko. Koj mas koj tsis tau hais, tab sis yeej muaj tus hais kiag os. Kuv thov kom sawv daws mus pab tsa ntiv tes rau kuv na ces lawv cia li hais kiag tias yog mus tsa es mus tsa kom txhawb kuv kom kuv tau nyiaj hauv YouTube xwb no na, es kom zoo rau kuv xwb no na. Hais kiag li no ces kuv thiaj tias o, tsim nyog tu siab kawg os cov nkauj muam, kuv pab nej kuv pab dawb dawb, tshuab khawv koob rau nej los nej zoo mob, ua khaub ncaws rau nej los kuv ua dawb pub rau nej, nej zoo mob tag tib si na, es nej tseem hais lo lus ko rau kuv mas tsis tsim nyog lawm na. Yav tom ntej no ntshe yog hais tias leej twg tsis tau los ua xam mas xiv them nyiaj rau hauv kuv lub koom haum no mas ntshe kuv yuav tsis pab lawm no kuv thiaj hais rau lawv na, vim rau qhov kuv pab tau es nws cia li tau lub neej zoo ua, nws cia li khwv tau nyiaj tau txiaj, nws tsis qhia kuv li los thaum tau zoo es tsis muaj mob lawm ces lawm ncaj qha tsis tuaj li lawm na. Ces yeej tsis hais ib lo lus tuaj rau kuv tias nim no txiv Vaj Txoos, kuv muaj mob es kuv hnov koj es koj ua tau ib ce khaub ncaws rau kuv es kuv tus mob zoo lawm es ua koj tsaug no, yeej tsis hais tuaj li thiab ces lawm ncaj qha xwb no ces koj xav tias puas tsim nyog peb yuav tau nyob ua ke thiab yuav tau sib hlub mus tom ntej no mas? Yog yus muab xav li ko ces tsis yog dab laug, tsis yog lawm ces luag twb ua rau yus zoo lawm, ua khaub ncaws rau yus zoo, yus tej mob zoo lawm ces yus txawm ua txawm dab tsi yuav tau hais ib lo lus zoo es ua tsaug thiab tiag, ua ko thiaj yog. Ces kuv thiaj li hais rau tias yog hais lo lus ncaj hais tias yog hais lus zoo li cov uas hais tuaj rau kuv ntawd hais tias kuv mas niam txawj khawv koob mas niam ua rau lawv cov poj niam mas niam vwm tag rau kuv, mas yog kuv los txog lub teb chaws tim ko mas lawv yuav ua kom kuv tuag kiag thiab no na. Ces cov lus zoo no ces peb Hmoob tsis txawj sib hlub, twb tsis muaj leej twg kiag, muaj kuv ib leeg thiaj li hlub nej, thiaj li ua tej no dawb rau nej, nej zoo mob zoo nkeeg tag, nej mus khwv tau nyiaj rau nej tus txiv noj, nej mus khwv tau nyiaj rau nej tus txiv siv, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg es mus qhov twg los tsis ntshai lawm. Mus txiav zaub noj zaub npua rau kwj deg kwj ha los nej tsis nco qab ntshai, es nej mus tau, tus txiv tsis nrog nej mus los nej mus nej yeej tsis ntshai lawm no na. Es twb zoo npaum no na es tseem hais li ntawd tuaj no mas kuv kuj tag kev cia siab tias yog niam thiab txiv lawv txoj koob txoj hmoo twb zoo npaum no nej tseem hais lo lus li ko ces kuj zoo dua qhov txhob hu tuaj, puas yog? Es nyias nyob nyias es nej muaj mob los nej ntoog xwb. Nej tus txiv mob los kom ntoog, tias ua cas mob luaj ab tsis ntoog, qhov hu mus rau vaj txoos nej cem cem peb li, nej hais tias peb hu tham vaj txoos xwb ces ab tsis ntoog no xwb mog. Ces kom nej muaj mob nej kho tsis zoo los nej ua ib siab tuag mus es kom cia ua yawg ntsuag nws thiaj paub na tias, yog tias peb txhob ua li ntawd es cia mus cuag vaj txoos es peb tus poj niam ho ntsib kev noj qab nyob zoo es ho noj mov qab los ua dab tsi ua tau khwv tau nyiaj, es ho tej tug me dawb paug mos nyoos zoo nkauj rhib tuaj es yus tau coj mus puag pw sov sov, twb tsis yog vaj txoos puag ho tseem yog yus puag xwb. Yus tsis txhob mus hais li ntawd, nim no yus tej poj niam me nyuam tu siab thiab vaj txoos tu siab tsis pab peb muab txoj kev hlub dhau ntawm teb chaws Nyab Laj los mus rau lwm qhov no, seb yus puas tu siab no, kuv thiaj tham li no. Ua li ko ces leej twg los kuj tu siab os, yog ib tug Hmoob no ces muaj siab muaj ntsws, leej twg kuj paub tu siab os. Lawv cov niam lawv hais li ko tias ntshe no ua li puas tag kuv los ntshe tsis yog ntshav Hmoob lawm, ntshe lawv thiaj hais li rau koj. Yog lawv hais li rau koj ces niam thiab txiv lawv yeej hnov lawm os, lawv yeej hnov lawm ces tus hais zoo, tus hais phem los lawv kuj hnov lawm os. Es koj ua siab loj thiab mog, koj siab loj thiab no, koj txhob xav ntau rau lawv cov niam ko ces lawv phem phem rau koj los koj txhob xav rau lawv, xav rau peb thiab os, peb tos tos koj lawm, peb tos tos koj, koj hais li ntawd ces poob siab tas li os, poob siab tas li ces ntshe zaum no ces yog hu tsis tau rau li no, kuv poob siab no puas tag rau koj, kuv niam laus laus lawm ces no koj hais tag lawm los ib me ntsis twb tsis nco qab lawm. Ib yam li Hmoob laus qhuav lawm na, Hmoob hlwb qhuav lawm ces twb hnov koj hais tag lawm los me ntsis hais cas tiag no ni. Yuav tau ywg dej rau nej lub hlwb os, nej tsis ywg dej rau nej lub hlwb ces tsis muaj leej twg ywg ces yog uas hais lus ncaj tias kuv ib leeg xwb, kuv hlub tag nrho nej sawv daws xwb, kuv hais lus ua qhov ncauj ua npuas tag los nej tsis khaws ces ua ntau ces kuv kuj tag kev cia siab tias yog qhia npaum cas los nej tsis txawj lawm ces kav liam lauj no ces kuv mus khiav nkaus lawm ces nej tsis tau kuv tej txuj tej ci no coj los kho nej os. Yuav tsum tau mob siab kawm, thov tsis tau, thaum tsis tau lawm nco tsis tau los thov niam thov txiv, txaus hais tias hlawv xyab thov niam thiab txiv, txhos caug pe niam thiab txiv, thov kom niam thiab txiv lawv muab yus lub hlwb kho kom zoo kom yus nco tau na. Es tsawg zaus los nej yuav tos kuv, tsawg zaus los nej tos kuv xwb, yog tsis muaj kuv es yog kuv cia li tuag lawm tiag tiag ne, es nej yuav ua cas no? Yuav tsum xav li no na. Kuv ua li koj hais koj thiab los yog tsis muaj koj los ces xyov tes peb yuav ua cas thiab tiag, tsis pom qab ua cas, ntshe peb yuav ua ib tug niag neeg ruam tos nyob tos hnub tuag xwb thiab los as. Li ntawd thiab ces yus yuav tsum tau twb muaj hlwb muaj qhov ncauj muaj pob ntseg muaj qhov muag muaj ko taw tej tag nrho huv tib si ne. Ces yog nej tsis rau siab kawm ces nej kawm tsis tau, yog hnub twg tsis muaj kuv ces tej no tag lawm ces nej mloog cov qub xwb. Yog kuv tuag kuv tsis ua YouTube tuaj lawm ces kuv tshooj YouTube ntawd cia li, YouTube lawv cia li hais tias o yawg no tsis ua lawm ces tsis tuaj lawm ces muab yawg ntawd cov no tshem no ces nej cia li mus nrhiav tsis tau kuv tej qub coj los mloog li lawm os. Ces yog hais tias zoo li uas tej laug Txhiaj Tswb ho khaws tau me ntsis no los nej mus mloog tod tej zaum nyaj nws tseem yuav tshawb tau. Ho yog kuv cov ces yog hnub twg kuv tsis nyob lawm ces poj niam yeej tsis txawj ua tej no na, ces qhia rau nej li ntawd. Ua yus dab laug tsis paub tuag li os, thov niam thiab txiv laj fum koob hmoov rau koj no, kuj yog huam rau koj, koj tsis paub tuag li lawm. Qhov tuag ces yog tu siab tuag no, ho Hmoob tsis txawj sib hlub. Niam thiab txiv lawv hais tias o yog Hmoob tsis hlub koj li thiab ces Hmoob tsis nav thwm peb tej yeej koob yeej huam li thiab ces me tub lauj, koj rov qab los lauj, koj tshuav koj hauj lwm saum no, tshuav koj poj tub se nyob saum ntuj ceeb tsheej no ces koj rov qab los tuav koj lub ntuj ceeb tsheej os. Es kav liam cov niag Hmoob ntawd cia lawv ua lawv li ntawd, cia lawv tuag lawv li ntawd los mas no ces niam thiab txiv lawv kom rov qab hnub twg ces kuv kuj mus xwb las. Kuv niam nyob ua dab tsi, nyob los twb tsis zoo dab tsi ne. Yuav tsum yog nyob es zoo rau sawv daws thiab mas kuv thiaj nyob thiab no. Ua li tiag los ua li koj hais os, koj hais YouTube os, yus ruam ruam tes tsis tias yus ruam ruam tes yus kom tej me nyuam mus kawm txawj kawm ntse, yus ruam los tej me nyuam tsis ruam ho, yus ruam los tej me nyuam tseem ruam ib yam yus thiab. Ces kuv ib yim Hmoob xwb os, nyob ib co ruam ruam, noj los noj kib hnyiab, ib yam li tej kib hnyiab ko xwb ces yus ruam tej me nyuam los ruam los mas. Zoo siab os, hu tuaj tej zaum saib saib mus seb kuv yuav nyob tau ntev li cas os. Yog hais tias tseem muaj txoj sia nyob tau thiab kuv tej xov tooj tej los ib hnub tuag ib yam, ib hnub tuag ib yam, ua tsis tau dab tsi lawm ces yog qhov nej tham es nej hu tuaj tham xwb mas tej zaum tau tiag thiab. Lub plaub hlis tom ntej no, plaub hlis ntuj vas thib 15 16 ntawd na, qhov nej hu hu xov tooj, nej hu hu Messenger tuaj rau kuv no ces Facebook yuav muab kaw na, ces nej yuav tau kawm lwm qhov na. Es nej thiaj hu tau tuaj kuv, ho tsis li ntawd ces tej zaum yog Facebook muab kaw lawm no ces qhov Messenger tsis muaj lawm ces nej hu tsis tau xov tooj tuaj rau kuv, ces nej yuav tsum tau paub mus rau tom lub lawv hu tias WhatsApp no na, ces mus rau tod mas nej thiaj hu tau tuaj dawb xwb, ho dhau li ntawd ces tej zaum yuav tsis tau lawm, ces ntshe peb yuav tau sib ncaim rau lub plaub hlis ntuj vas thib 15 16 ntawd lawm na. Qhia ntawd rau nej os. Ua li ntawd thiab. Lawv yeej qhia tuaj, lawv yeej qhia tuaj li ntawd na, hais tias plaub hlis ntuj vas thib 15 16 ntawd ces qhov Messenger ces lawv tsis pub peb siv lawm, ces Facebook muab rho tawm lawm ces peb yuav tsum tau nrhiav lwm txoj hauv kev seb hu kiag hauv tus Facebook tuaj xwb no ces tej zaum tseem tau thiab, ho yog qhov Messenger ces yeej tsis tau lawm, lawv muab rho tawm lawm no na. Ua li los yog li ces zoo siab os, zoo siab. Thov niam thiab txiv Yawm Saub thiab tej vaj yooj ywj lawm lawv tso lub nyiaj nkuam rau koj thiab los pov puag koj es koj ua peb niam peb txiv no los ua peb tej mob tej nkeeg ua qauv tus tsho rau peb hnav es tej ko tes thiaj yog peb teej tuag nawb. Es koj ua dab nyob khaj nyob zoo es lwm sub wb mam li sib ntsib dua. Ua li ntawd na, nyob zoo koj. No ces kuj yog kuv hais tias tej zaum peb yuav tsis sib ntsib lawm. Cov nyob teb chaws Nyab Laj hais lus phem, lawv cov txiv neej hais lus phem, siab phem lim hiam, pab rau lawv tus poj niam, lawv tej me nyuam tau zoo noj tau zoo nyob, lawv tau poj niam puag sov so los lawv tsis txaus siab. Lawv tseem hais tias kuv no niam txawj khawv koob niam ua mus rau lawv tej poj niam, mas tej poj niam niam nco nco kuv, txhua txhua tus poj niam Hmoob Nyab Laj mas nco kuv. Yog li ntawd ces kuv kuj thiaj li hais cov lus no na, es qhia li ntawd rau nej os, es muaj lus ua tsaug ntau. Es clip no twb tau 28 nas this lawm ces kuv sim mloog tom no seb lawv tham dab tsi tso. Cov kho siab luaj. Lawv tham tsis muaj dab tsi ces peb sib ntsib li no na, es mam sib ntsib dua. Kwv tij neej tsa, nej hlub kuv no ces ho pab txhawb nqa xwb, ho yog tsis hlub los tsis ua cas li, rau qhov tej zaum kuv tshooj YouTube qub ntawd ces kuv kho seb puas tau, yog tsis tau ces peb mus rau tshooj tshiab ces pib zero, pib xoom tuaj mus lawm xwb na. Nej cov subscribe na, zoo nkaus tshooj tshiab kuv tso tuaj rau nej no zoo nkaus nyuam qhuav yog muaj peb leeg plaub leeg los mus subscribe xwb. Ces peb mam sib ntsib dua, es yog hais tias nyob tau los peb nyob, nyob tsis tau los peb sawv daws nyias nyob nyias na, nyias keev nyias tus kheej os, ua tsaug ntau na.